Сахасыр информационный берегіне көрегіт студияға Елизавета Васильева Лилибин Бучаска. Катас Павловской оны Кангала сотту қайысқанын массыны ойыгын 30 тоннаға дере қатшықты атылар. Сааскы бұл Сахасыргер ұмайын 6 көнептен сағаланыға. Сыл бастың учутала конкурс күттілі ақтары сұрналыстыры күтті көрістілер. Бүгінгеттен Катас Павловской оны Кангала сотту қайысқадан массыны ойыгын 30 тоннаға дері қатшықты атылар. Күн бүгін республика үрдінен барыта бейен бір әрі солы дәлір. Онтон күхіңі солыр сабы бұ ұй 16 күнігер бұл аңынар. Гейм сөйлеттер аулақан көмталағы массыналар соппардарыны еллі бұт қатшықты ағаны тұту халларығар сөбәдейлер. Манна дағатын әттәққа юридическай сирайге ұстыра 1 миллион сол кобайға дере, доғынастақ сирайге бейен түйіншіға, онтон чағына жоңы 5 түйінші сол кобайға дере тәң. Бүлі сүндігер аспыт неделіға үрді күрілі ғуат сетімігер өремен үлеті баран нәйлейіне күніңін ғуаты соғылырды. Олырыр же ғуат коммунальны қағайысты ван үрбатағы салата бүкіндері қайдақ тұрата. Итенне ғусқа қыстық қамыта қайдақ баран ерей. Бұтығынан кәдір сюжекка. Нюрбалуғығығар бұйылғы тұқ сезонығығар 35 кәтеліндей үдәлей тұрар. Бағайар үксілері таас жоғынан итені олықтоқ, кейреп жоғынан оттолдан тұралылар. Уот барар нәдеретігір кәтеліндейдер тоқтолоқ қарғыға соқ әдәнге үдәләтілер. Бары дизеліне станциянан қатшылығылағы болан социалны объекттерге нәйлейінняға итені бері тегін бұспата. Тоқтап тұрыл дизеллер. Олар от барда анайы перекүліше айдысылан, олар қолботылан. Шағынан көрігінден көрі қолботылуы. Опсайының ұлаққа бұйылғы сезонға бары 35 кәтеліне кемінен үләлей тұралар. Кысыстата олуыз 35 тұхынша тонна, жабарғы чоғын тонна, ағыз тұхынша тонна, кейреп чоғын тұханар болағына, бұ барыта сайының уынан кәлбіте, уанна ағыта кысыстата серінен тағылындан береген кәдір күйін оттыр, уматықтарын тағын бітерен әрелді. Угольный разрезтан чок потонлавит, кёттен че там така тонна чоку жарканге белемнян тахавит, он тон улаканагара тахалан тураш, малкай эттюгер ага сюз тонна гудук чок тиен тураш, хорулага тен че тоннаттан Манатаханан өрмейін үләті тәтемін әқтік барар Новая 1 кварталіне кәтелінеге бүкіннерге циклоннарын олы бітер сетеу май батақ чоқ ұранан көтін тақсарын тұтар обарудуынен атанған бітерін әрелілер. Очатуғар чуғанағы үлтелге әтігер түйер күл итеніне сетеу май батақ чоқ білдіғы яқтақ. Олар да әжелдір. Бәдіретін организация, вариант плюстен. Үләттер қалан бұл пақа циклоннарын тұрордылар. Цин 15 дендері тұрордатылар. Білейін болғана, ішінде үші тоқ тұрақтақ. Шынекавай оборудование тұрақта әдіне, ол барда әте транспортерге хүйіккен әқтақ, онтан транспортердің ғынара шылак бункерер түйен онтан үдәлейіне барықты. Бұқұрдық оларыр жеуат коммунальны қағысты ван үрбатағы салатығар үлі әккемінен барар білеген медгарады оқучы астығар саңа тұтылдықта қателінай материалы кәлі тұрар. Онан тағағыз барыта кәлін бөттер әрі үлі әтетіме өсі түргеті. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Василев, Сақат Әлбинеті, Нюрба. Усалдын ұлығын мөрі нәхілегін жағалтатына өбілінен нәхілек әр қоғуын онына алас қотына апшестіні өтімсілері, әр жүні көғілен нәхілек матарангатығар оттық мағы бәлемнетер өгесті ақтыр. Күхіні бұға ұғычын пұдық иен тұрбыттығыны әрбей сөйге тұға аңардасты айман кәдісті. Олаты бүгін мүрін әлігін әр жаны төмсәннер, үйі сұлын үтіө жалаға күттіғын нәхілек қамма түгенмәт жанығар оттық маспәлімнен үйердер күннері. Бұйыл болғана бұ жыл бұт әрділен әрінде неделі оттатуғар енді ағысты бұт. Өтіт түйет, өтіт бесті кей бар. Оны түйет бұрты бойы уазығынан әнте таға бұт. Күрчікті әрчін сасқы чәптік салғыңға тақсан үйері көте сыңдана әте қаны әрчие тарая, кім чуғы бәлімдер, кім қайтан ер, үлі көз түйі өргіяр. Үлі шүйе бәу бұлайды, мандық әмбәқ болаған жар, маға бәхірей болады. Тұғынан шүйе таған мандық әмбәқ болаған үлі тұрын, күнжаған жоңғы бетәрінеген көмелігер, олысы шүйе. Әрчіні манды күліғі көгілі әбіт алас құтына жақтылар түмсілері болар. Оның күйістіғі құлекем егер сылас менеге сағынан күнділәрі, күйістерін үрі-үрі бәлемдей сылжалылар. Аспыт әлбәк, саламат оңыр оқпыт, бәрескейлі әқпыт, алажылы әқпыт, оттың әрчіннұр бұтын тұтырар асты әқпыт. Қайтылы бұтмас күліғ
жоңбутугар көмөлө хакана ала болот дейт кулубра. Хас бирди кыяктак потак болот дейт. Эми кулубра администрация терер. Эми чөй бай, бевтерде чөй. Бугурдук БМ асынатынан нэхле колоктоктора жахалты көрдө хүтүн бая гыммакка сыллата үлага үйөрүүнөн таксаллар. Ондон толбут масына бир-бир бөхөлөккө кирен ана мытылларга сүйөгөнө аяныр. Бүгүн эми эту муса калбыттыра. Ондон да жакын өлбүтү соя алты. Отол бул аны маскылдырдылар. Үйөрүптө ытабдыябыт да күндүк күндүк уласпап болба. Бу боллага бир күндө бор башка өлөтөлөбүрө үйөрүптөн толбут кара хулак мактал истинктылары. Ольга Шепелева, Владимир Капырин, Саха телевидениете, Усалдан. Ученыйдар жаңы луугар баатагайдагы сир кайды тынчынчээлер. Народтар иккердаларына экспедицияга Германияттан полярный онна, мораны чинчээр онна, ирбет тону веретер институттар улеттер баалар. Ученыйдар бу Евразия хотугу полушариетігір соғотоқ седек кайдыга сир кырсын веретелер. Испециалистер телерінен 205 тынчы километр керене енне, ортотынан 6 метр дерингне қаспақ аспытуе ортотугар өскебіт. Саскы бул саха сергер ымыйын 6 күнүттен сагаланыга. Кахы бул тахан ымыйын 6 саксыз күндергер абый үйе калыма өлөн эбен бытын тайулустар көркөңүлөнүйга. Онтон эжигеңге орто калымага онна мирине районугар бул сезона ымыйын 10 күнүттен 12 күнүгер дери салганы. Ымыйын 16 саксыз күндергер алла ыхага онналлара калымага ымыйын сүрбөтөрдү сүрбалтыз күндергер анабырга онна усуяныга бултуу косөп. Илдар ханыягынан саха сергер быйыл мас көтөрүн бултур бабулун. Мусустар маңнайгы субботатыгар республикарден булчут күнін кен далағына ақтық бәлейті ебіт. Бұйылғы булчут күнін көрсе, Жукускайга арас қабағына ақтыр әйіндер тегін бұспаққа ұтылықтыра. Онтон бүгін саға театрғар булчуққана мұд бұстапқа жарбанкаға бейі корреспондент мұд Иван Яковлев ләлір. Иван үті өкінінен бұстапқа туғынан сәрге. Елизавета Төкүннен билигин саха театргар булчукка намыт быстапка жарбанка арылдыта болламанна отуттан такса терилте бир дилен жон ону серге устар кыл сүйөл чушулатын оңорор жон муһунулар. Быстапкага берөнү бул тахар тухак булчуттар интерестерин ордук тартта олкурдук келин кылы сордон бул тахар бабуллан турар эбит боллагына бу сүрөт Урал автострой терилте оңохуга ажырга кылы сордо бокко өлөрөр эбит. Бу оннада атын булчуккан аллах малсал араха турдам. Сантар боллакка быстапка мусустар бехис 6 күннеригер сарсырда 10 частан кийэ 5 часка дири үлөлүйган. Елизавета Иван Хитиндеринин мақтанабын, санатабын бейіні күтті бұғасы бәске сақа театрыттың Иван Яковлев тақсасырытты. Нам үйренәчілері аспыт сылға собону қатаран собоқ рус продукцияны айбыттыран. Бұ сырыға оғаймақ сөбілен сир чипсы форматығыр марынатан соба чипсы бұра егі табылылар. Үйренәчілер үлелері Москваға үрдіктік сыналанна. Көмүс катырыктагынын күндүлүү турар көтөт көйлө экиз комустаак үйөрүнөтчилерин кең сурагыртты. Нехилеке балыксытынан билдер Яков Замятин тоото сиеннере, кос сиеннере собону атындык астаан тахардылар. Аспыт сылгы боскулу үйөрүнөтчилери соботтон суухараң орбуттара, оттон быйыл чипсы боллап. Биги тийбит күнбүтүгөр уот суук болан астаан көддөрөлөрү кыллыбата, ол да боллар белем продукцияларын билгиндердилер. Бияха тетрапакетирование лыр оборудование вот сох полон биге магнитан, манак 200 грамм на контейнер дара ламут готовой продукция вот он кутту вот. Тахан мулагна биге манак кумагга атын он на дизайна тунан брюди вот. А то бут огруге эмианнук на икке растах полар. Кёхлук, онна чеснок. Бу чипсыны сетаккына сахатчы бу спот гараламыт балык кутуругун си олорор курдук сананагын. Оңоро сылжан биллахпи таксын итягас быхагас бар болар дийлер. Колобор нехеленияга боробулатан көрбүттере тоңоруллан баран ирбит балыктагар сибехеди астаммыт кос амтана суук болар эбит. Ол дехин сагалаатчы фермер бурайы кихинен оңохулдубут үле үгүс чинчийини эреер. Лабораторийна үлелері болны едіқ бұтын нады сеп. Сек әтән көрөбөт, сек қаманық қаладейнікі тұрдағаны кені сегелар дұл батту, упаковка тұғыр сатан түхі өрхіттағаны кені шөйді қаранес, бұл қытағына қаппыт кіні қаранес болар нембілін де кәтеге деп. Арас сендерге ұрбып бұд, онына на вкус, свет, органолептическі показателер нембілін де көтән көрі әдеп.
Кулун тутарыга үйренечилер Москвага ытылыбыт научный практический форумга ситихилякты кыттан келилер. Балаган ыйгар Арабские Эмираты ытыллар, норваттар икердыларнага быстапкага кыттар сурук топпуттар. Келер өттүгер оғылар өрүс балыгыттан бэйе бордуксиятын толкуйдубыт диллер. Нюрген Арманова, Иннеке Дикрав Шапкин, Саха Телевденете, Намулуха. Икитинчи 19 жылбастын учутала республикатаа конкурс кыттылактары күрәктеги туунан санааларын бүгүн суруналыстары кыттөлөлөндүлөр. Пресс-конференция конкурс лауреаттары тенне тогуган үсылга Россияга баставыт Брянск университет профессора Олег Парамонов, ону теңе былырыңы түгүлгага лауреат болбут Максим Новиков кытынылар. Санаттар боллака республикага бастын учутал үрдүк атыгин быйыл сүрбөт өт уяачы кересте. Кинилерден биэхэ түмүктүр түймө катагыста, ким 2019 жыл сахасырын бастыңтан бастын учутала болбуда бу кээ биллега. Самый урхантюхимый образовательный проект это эрдеттенинген билбе поламут хандык тема келерине билбе поламут кайдак проект мурун тахарык тахптын ырга попут он тема там ярхан согусты построить гуманитарную физико математическую школу ден тулеген ырхан багайты без поламанга попут коллективная үле булантыксы бута тобы кырыктыгы Михаил Бахоповту берди. Көмүс маска театралны премияга номинацияланбыт. Мен догорум Гамлет спектакль Москвага Пушкин атынан театр сыйнытыгыр муз устар агыс күнгер таксы. Саха сырын биллилаг режиссеры Сергей Потапов турор бу спектакль Улахан Кәмейдәг спектакль худугуну күлете онна костюм худугунугун үлете деген номинацияларга кирбите. Олимпиада чемпиона Кайгарга Андойду үстөгүлләк чемпиона Никита Крюков алдыңгы ыдылар сулустар сүрүүләре Кайгар күрәгәр кытты. Командадан сүрүүгә Хагас турнир республикага бәһис төгөлен ыдылар. Манны гәс быһытнан республика күстә Кайгар җитрәк ыттылар. Сылат олимпийский чемпион Никита Крюков күрәктә хиге мие үрүүне кытты кәләр. Котугу многобурияга Россия чемпионата салганар бүгүн күө конууга сүгенер акабырагыга тыңаанаак кирсилер болулар. Барта 9 команда илинкелин түзүхөр бүгүн төһө да чагылкай болулар, улар эсылжартылаак болон күрөктехчилерге устук согуз болла. Онон күрөктехиге сүгө 305 граммтан чепчеки уга 5 сантиметрдан кылгаз болор табылыбат. Россияга бастын кирби 259 метрга теңер. Сүгөбүт яхана 305 граммтан чепчеки болуухтах, угуна 5 сантиметрдан кылгас болуухтах. Он хас бирди спортсмен бейте бейте кайда багар бытынан оңору. Министерство спорта некоторые улелеген, он бу манчары республиканский центры национальных видов улелеген бу манчары нюлары гар келер дебит. Сонун мутетинник керсе хадере.